Bon, assalamu alaikum, watukufu. Sha pvanu leo, nirongoze mwanama mkomori hama ndami, monsieur le conseiller privé du président Assoumani, monsieur Nour El Fath, par rapport ya interview yaifanya leo, yakaupara owakomori yandzao yafanye réconciliation ndeni wakomori. Harumwa ye makalima yamba yapvo, tsidjanieleze, tsidjani nitowe mna message weyi yaelewe izo sisi wakomori rifikiriwo. Harumwa ye mahadisi yayafanya leo, yakaubabusiwa ni ma journaliste wa Comores Info, monsieur le conseiller Nour El Fath, nguelezo ukana nguparo ze différents partis politiques, nguparo ye opposition, nguparo opvamoja waho wakomori, wadje wakentsi pvadzima wahadisi. Harumwa ze défis yakaweleza pvo tsena leo, nguelezo ze projets zahe, naye ne gouvernement ya mze wahe, président Azali Assoumani, izo wadjoka handza wadje wafanye, ndeze défis à relever harumwa ye mahadisi yaka, harumwa izo wadjoka ufanya. Donc, kutsi shangaya halisi, mana ngapvo ndro pvoko mndru nguelewa hama monsieur Fatihu ngwandzo yatsatsazize owakomori. Ngapvo ndro pvoko wakomori katsuhandza yawapvenulie ze kweli. Iyo ndeza nsikitisha mi mwanantsi mkomori, nadja pvanu leo, nimonese, neleze Fatihu, monsieur le conseiller, yadjuwe ze wakomori wafikiriwo, yake radhi, yambie owakomori eza kweli. Ketsubidi conseiller hama Fatihu yakentsi harumwa média, yambe izo yafikiriwo, sha yatsatsazi, yatsambe ze kweli, yatsambe mahoza yahe ntsi, ne ze tabu zarema harumwa ye ntsi ya Komori. Izo ndeza nsikitisha, zanitabisha le twaramu lahangu, mana Fatihu ngufanyo hama pvanu, owakomori kwatsuelewa ezidjiriwo. Ngufanyo hama, ngufanya hama wakomori, wanu wana watiti, kwatsuelewa ka pvanu ngasi 2024, ngarelewa ukana ngapvo ndro pvoko ngusubuti hazamba, ngapvo ndro pvoko katsuhamba. Randzi 2019, ye ntsi yahatru irengwa mateka ni mze wahe, ne lebehewa lahe, kapvatsi mndru udiso, haini mndru urongowo, ngutsorengwa hafungwa. Rikana ancien président de la République, monsieur Mohamed Abdallah Sambi, harengwa hafungwa bure. Rikana Salami, harengwa hafungwa bure. Halafu iza nsikitisha bo wakomori, Fatihu nguheyo pvanu, nguparo hari wakomori, wadje wakentsi pvadzima wahadisi, wadje wasuluhu. Fatihu nguparo suluhu ya twaifa, hari wandru wakentsi pvadzima wahadisi, ngupare opposition, ngupare jeunesse, wadje wakentsi wa pvadzima wahadisi, wafanye hazi pvadzima, na pvala upande, na pvala de l'autre côté, haheni mndru urongowo ngurengwa hafungwa, heni mkomori yandzo heze ledji ngurengwa hafungwa. Halafu ngapvo suala ngamandzo niuzise, monsieur le conseiller, he masteheni unikao, namnadje uparao wakomori mdje mhadisi pvadzima, na yapvo hurenge Sambi humfungu, hurenge Salami humfungu, hurenge Archimède humfungu, hurenge Désiré humfungu. Halafu suala ngamandzo nihuzise, monsieur le conseiller, epvanu kwezi, ho utukufu waho, inu suluhu ndayipvi witsahao? Namnadje udjoka utsaha ufanye suluhu, monsieur Fatihu, na yapvo hurenge raisi wa kamili humfungu pvatsina hata sha tsonga. Hurenge wandru, hurenge majuji mwalipvi wa créer sharia sha ndrabo, no ili Sambi yatrilwa pvala yatsirohe. Halafu izo ndizo mimi ntsohelewa, bo wakomori, ye cinéma, No mnyanya hama nde zila kuhamba, Fatihu yandzo yafanyisiwa Komori. Namnadje wandzo ufanye suluhu, na yapvo heni wondo rongowa, ngo pvuo Lukmani, hatriya kagulu, ndaye no wandru wahe, wende warenge mdru yarongowa, hatrilwa harumwa kontineri habalidiwa. E yapvo inu suluhu ndayipvi, Monsieur Fatihu, le conseil privé wa Assoumani, wandzo wifanye. E pvanu, inu dialogue ndayipvi, wandzo wifanye. Mana pvanu, eka mdru wandzo wafanye dialogue, sha yapvo mdru ngebidi wa Komori waenshi ha unafasi, ngebidi wa Komori wa respire. Na pvo wa Komori, ze haki zahao, huzisasanya, ze haki zahao wa Komori. Ze haki za wa Komori zisasanyiwa, mwanantsi Mkomori katsudjuwa uheza ledji, halafu d'autre part, hukantsi, ngosubutu ukentsi harumwa média hama Comores Info, harumwa bundjilio la CRC, udo amba ukana, ngamandzo nifanye réconciliation, ngamandzo niparo ze différents partis politiques, ngamandzo niparo wa Komori, wadje rikentsi pvadzima, rihadisi pvadzima, riendese ntsi, rishanje, rikorije ze erreurs zahatru. Izo ndizo mimi ntsuhelewa, za bari hindri ni, Monsieur Fatihu, utsohamba ze problèmes zidjiriwo harumwa entsi. Za bari hindri eka ukantsi ngo wambo, ngwandzo ufanye suluhu, sha utsohamba ukana, ngebidiu rifunguwe Sambi. Ngebidiu Désiré yafungulwa. Ngebidiu Docteur Archimède yafungulwa. Yapvo ka hutowa makalima hama nde yao, yapvo ngarudjo honesa ukana, uwo yapvo ngawe dhwamana, uwo udhwamana wa kweli, yapvo ngwandzo kentsi, yapvo kweli ngwandzo suluhu ya twaifa, yapvo ngwandzo opposition muhadisi, yapvo ngwandzo wandru wafanye hazi pvadzima, ndawe nawe. Sha eka kudjafanya ze ndrongoo izo, eka kudja libérer e ma prisonniers politiques, eka kudja libérer Salami, eka kudja libérer Désiré, eka kudja libérer Bobosha, eka kudja libérer Docteur Archimède, yapvo ngwandzo uhadayo wa Komori. Yapvo ila projet yaho wandzo ufanye, Monsieur Fatihu, yapvo rambiye projet hindri wandzo ufanye wa Komori. Mana yapvo kapvatsi suluhu yapvo. Kapvwana udjuwa ufanyiwa suluhu, na yapvo wandru piya wafungwa, na yapvo ema opposants wafungwa, na yapvo heni Mkomori utsaho yaheze ledji harengwa hafungwa. Yapvo ku Fatihu kuna udjuwa ukentsi harumwa média wambe ukana ngwandzo ufanye suluhu ndawe no wa Komori. Hukantsi hwamba ukana kuna ukiri wandru wahurenge otage. Kuna ukiri baadhwi ya wandru warenge ntsi yaho, yahatru ntsi yahatru otage. Na yapvo wewe, wende warenge ntsi otage. Kurenge ntsi otage, mana heni Mkomori yendo heza ledji hafungwa. Fatihu hurenge ntsi otage, mana mze waho hafungu Sambi, kudja subuti waheza ledji wamba tsi djau. Hurenge ntsi yahatru otage, mana Docteur Salami hafungwa ni mze waho, kudja subuti wambiya mze waho kana mfunguwe. Yapvo eka rendo angaliya, apvo wewe ndo warenge ntsi yahatru. Yapvo eka rendo angaliya, Monsieur Fatihu, ngwandzo wambiye wa Komori ndrabo, ngapvo ndrongoo pvoko, hama nda zila uko hamba, ngwandzo wambiye wa Komori mnyanya, ufanye semblant. Hamba we dhwamana, yapvo ngebidiu ukane makalima ya kidhwamana. Yapvo ngebidiu, Monsieur Fatihu, heni ndrongoo djoka uzifanya, sha uzifanye za kidhwamana. Kena ukiri wa motro wa maha 17, uko hambwa Fahadi, yaremwa bali she hitswa, yatolwa duniani, kudja heya wamba ukana ngwandzo ubuwe mahakama. Kudja heya wamba ukana ze ndrongoo zila tsi djau, kudja laani itrendwa idziro hama nda isho. Sha leo, hudja ukantsi ngwamba ukana ngwandzo ufanye dialogue national. Ngamandzo urambiye pvanu, inu dialogue ndayipvi wandzo uparo wa Komori. Karadhi, Monsieur le Conseiller, utsihadaye wa Komori, ambiye wa Komori ze kweli, hamba ze problèmes zidjiriwo harumwa yentsi. Yentsi yahatru ngedjiriwo, ngiyo na mihima mindji, iyo, Monsieur le Conseiller, kutsusubuti wahima wayamba. Hudja hurudi hwamba ukana ngwandzo ze voti zapvira za 2024, zila mwarenga ha igozi sha nvu, zila mziprépare, rangu hale. Ila hazi mwaifanya rangu hale, mdje mhundre ze voti. Na yapvo Wakomori waono pia ukana ze voti zihibwa, ze PV zatolwa zila tsi nde za kweli, sisi ngasina ze PV za kweli, ze video ngizo yapvo, Wakomori pia, ze média pia, waono ukana ze voti mzihibi. Leo hudja ngukontsi wamba ukana zila huzi mzipréparé, ila hazi mwaipréparé rangu hale, kutsudjua e makandida wasaya, eka kwadjafanya hazi ndro, sha nyi mfanya hazi ndro. Halafu karadhi, Monsieur Fatihu, eka nga hamba we conseiller, yapvo conseiller, eka kweli we conseiller wa za kweli, yapvo conseiller mze waho ya libéré ye ntsi yahatru, yapvo conseiller mze waho e ma prisonniers politiques wafungulwa. Yapvo eka kweli ngwandzo maendeleo mema harimwa entsi yahatru, yapvo ngibidiu wambe, tsena ngamredjezo ndro, ze problème zitabishao Wakomori. Ngibidiu wambe eze ndrongo zidjiriu harimwa entsi, sha utsi heye harimwa média, hudjwambia Wakomori ndrabo, wefanya semblant, ba pvanu Wakomori ngwarambuwao ukana ze problème eza kweli, Monsieur Fatihu, conseiller privé du président Azali Assoumani, kutsusubuti wahamba ze problème eza kweli. Mana ngapvo Wakomori wasaya, ngwawahara, wauhambia ukana ngwawambo ndrabo. Wakomori walo Komori ngwawahara wauhambia ukana izo tsi ndizo wabidi wambe, mana ngaridjuwao ukana heni Mkomori udjo heya ahambia ukana Monsieur Fatihu, e makalima amba yala, yala tsi nde yabidi wambie Wakomori, ngodjo ruma Lukmani ne le jeshi lahe, watriye ze kagulu, wende warenge mndru yende yatrilwe harumwa kontineri, hau ye mndru yende yaulawa. Iyo nde mana Wakomori watsosubuti wahambia ze kweli. Halafu ngamhuredjezizo, Monsieur le conseiller, ngebidiu eka kweli we conseiller wa kweli, uconseiller mze waho yafungue ma prisonniers politiques, hau uconseiller mze waho yaledjeze shehiri, mana eka rendo angalia mze waho katsi mwafaka ne ntsi, sha hatso zingara giri. Mze waho Azali Assoumani halembezo Wakomori, Wakomori hawatatanya, kapvatsi mrudiso, e maesha ngao madziro, no katsukiri yaledjeza shehiri. Yapvo mimi tsika ulinda uconseiller waho, urumie yapvo, uconseiller mze waho, yambe yafanye ezalingana naye, no ndo urantsi shehiri, no ndo urantsi yatsitakabari ze mali za daula, yatsidorenga e mali yaho Wakomori, yefanya misafara, yenda hula, yenda hunu, misafara itsona hata faida. Yapvo eka kweli wewe conseiller wa kweli, ngebidiu wambie mze waho ze problème izo. Mana ze problème izo, izo nde zatsongeza hata pvaha ye Komori yahatru iredjei udingoni. Eka Komori yahatru ngiyo dingoni hata pvaha, uwo nde ula mwendo so nayi, uwo nde ula mzingaro nayi, nde ula mrumio nayi, ze mali za daula, ne mazirika ya daula, mwayarenga, mwayafanya hama yanu mazirika ya fami. Yapvo karadhi, he mastehi yaho, Monsieur le conseiller Nour El Fatihu, utsambio owakomori ndrabo. Owakomori ngebidiu wambilwa ze kweli. Ngebidiu wala wanazidjana waralwa hitsa, wambie mze waho yatriye pression ho mahakama, e wandru wauwa wanashe watru wao, wafungwa, wapvitswa mahakama ya kweli, wapvitswa zifungo za kihaki. Sha utsikentsi pvanu, udo hadaya Wakomori, wamba ukana ngodjoka ufanya projet gouvernemental. Udo hamba ukana ngwandzo utriye main d'œuvre, harumwa ze projet mlo nazo, ngamwandzo mtriye main d'œuvre, ngamwandzao Ngamwandzao Wakomori watsitabihe, ngamwandzao Wakomori wafanye hazi. Ngamhula pviyo pvanu, ngamhula CODF, monsieur le conseiller, yentsi yahatru kayina uparo endelea, kapvwana uparo ka projet ndjema, eka o wandru nda wao wao, eka ngufanyo hazi ndawe na Msaidie, ngufanyo hazi ndawe na Belu, yapvo kapvwana. Eka wandru nda wanu wao, eka djaye wa Hamada Shanfi, na Msaidiye, na Belu, no wasaya, ndo walo yapvo, kapvatsi projet idjo uparo fanyiwa. Eka wandru nda wala wao, kapvatsi projet idjo uparo fanyiwa. E solution, ngebidiu owandru wanu wasundzisihwa. Ngebidiu wambiye mze waho yarohe harumwa shehiri. Eka kweli, wo conseiller wa kweli. Mana, ngamshangayo halisi, we conseiller privé, na yapvo ze ndrongoo pia huzitrendea usoni. Ngapvo ma conseiller yapvo, kwatsu subuti warongoa. Halafu mimi ngamshangayo halisi, e yanu ma conseiller dje, watso udjua, wa conseiller raisi, ze problème zidjiriwo harumwa entsi yahatru. Halafu, tsidja pvanu, nilaani e makalima wayamba leo Comores Info, mana hwambiwa Komori ndrabo, mana kudjamba ze problème zidjiriwo harumwa Komori. Mana kudjamba e problème e Mkomori ya enshiyo hapvaha. Sha hudja hukantsi, hufanya semblant, ambwe se pvala e ma question udjoka huzisiwa, hupréparé ndawe ne journaliste yaka udo huzisa. Tsishiya e journaliste wa Comores Info, ngamtsena ngamlaani, ki mwanantsi Mkomori, e makalima e journaliste wa Comores Info yahuzisa. Journaliste wa Comores Info hasubuti hahuzisa Fatihu ukana, owakomori, ho ujimlifu wahao, wavoti Azali Assoumani, ye ngofikiri hindri. Yapvo, ina zinu tsizamba rangu hale ukana, pvanu e ma journaliste wanu, wanu ndo watsongeza, wapva e dictature yahatru nvuu. Wanu ndo watsongeza Azali Assoumani, yaliyo pvanu, yarenga nvuu. Mmono, ezadjiri juzi, harumwa ze voti za 2024, le 14, wahe journaliste wa Facebook FM, hasubuti hamba ukana, Azali ne CRC ndo watrende usoni, wale wana avance harumwa ze voti. Makalima hama nda yala, yapvo ngareyalana usi wa Komori, ngaonesa ukana, pvanu ye ma journaliste wanu, wanu ndo wasaidiyao e dictature inu irenge nvuu. E ma journaliste watru wanu, wanu ndo wasaidiyao e dictature yahatru irenge nvuu. Mana kwatsu subuti wahamba ze problème, ntsosheleya mwana mabasi na shelezize. Wanu ndo watsu subuti wahamba eze kweli. Journaliste wa kamili wa Comores Info, ngusubuti yauzise, no ngudjuwe ezidjiriwo harumwa entsi, ngusubuti yauzise Fatihu ukana, Assoumani, owakomori wavoti Assoumani, owakomori wanika Assoumani uaminifu ho ujimlifu wahao. Yapvo ngeyonesao ukana ila complaisance, na ila complicité yala ma journaliste wahatru ne régime ya Assoumani. Journaliste wa kamili, ngodjuwo wezadjiri, kedjabidi uzise suala hama nizo, nawe ngodjuwo ukana ze voti zihibwa. Namnadje journaliste wa kamili ngosubuti uzise conseiller wa Assoumani ndrongoo hama ndizo? Halafu ngamparo wanu watrangazadji, eka waparisa Fatihu, wadumuzisa ye masuala ya kweli, wadumuzisa ze problème zidjiriwo Komori, sha watsikentsi, wapréparé wana fei, wadumuzisa masuala yatsudunga ndzia, na wamuzise ye Mbapali hafudje, na wamuzise e Faiswali hafudje, ya wa Faiswali ndo, engapvo mahakama ya Faiswali, engapvo mahakama ya Gazon, engapvo mahakama ya Fahadi, engapvo mahakama ya Aimani. Izo ndizo rakaulinda, e ma journaliste wahatru, he masteni wanikao, waka waparisa Fatihu, wadumuzisa masuala pvoko kana ushinda yayadjibu. Mana ngamumlapviyoni, eka kuru journaliste hasubuti hauzisa Fahadi ukana, yo hauzisa Fatihu uka, ewo mfo wa Fahadi ngufikiridje, ye mkantsidje, ye ngayina projet hindri, kana ushinda yadjibu, iyo ngamumlaso défi pvanu, kana ushinda yadjibu. Sha ngampréparéo ye masuala, ngampréparéo masuala ya mafitsi, mdja mdomuzisa Nour El Fatihu. Yapvo, eka mdo préparé masuala male yao, ngamdjo huswamihi, sha yapvo, ngutsudjo do kantsi, yerendo wa Komori cinéma, yerendo wa Komori malaba, yambiwa Komori ndrabo, yake kambia wa Komori ze problème zidjiriwo harumwa entsi yahatru. Ngamparo kwezi, ho utukufu wahanyu, nyi ma journaliste, mdo uzisa e macadre politique yanu, mdo uzisa e maministri wa ne mawaziri, ne maraisi yahatru, ze problème zidjiriu harimwa entsi yahatru. Bahi eka mfanya heliyo, eka mkantsi, kamdjo subuti mwa usema suala, yapvo nge unisa ukana, yapvo nganyina complicité, nganyina complaisance, ne yezi yinu. Na yapvo maudu, eka rihundru ntsi ya kweli, ngaridjo muzisani, ngamdjo urandewa konti, ngapvo ndro pvoko, ngaridjo muzisani, izo mwaka ufanya. Halafu Monsieur Fatihu, eka kweli, ngotsaho, Nour El Fatihu, Conseil du Président, tsidja pvanu nihurongoze ki mwanantsi mkomori, tsidja pvanu nihurongoze ki shababi, ki bani hao, eka kweli ngotsaho ufanye siasa, ndzo harimwa mabango ya siasa, rifanye débat ndasi nawe, ridiscute ndasi nawe, sha kena ukiri, udo shuwazise ma journaliste, mwehadise masuala. Eka kweli ngwandzo ufanye siasa, ndzo rifanye débat ndasi nawe, ngapvo mashababi yalo hunu yahe diaspora, ngaridjo ka tayari, ridiscute ndasi nawe, rambe, ridjuwe ze problème ziridjiriu harimwa entsi. Kaitsubidi, Monsieur Nour El Fatihu, udo trawa ze débat politique. Hamba ngwandzo ufanye siasa, hamba ngwandzo ufanye siasa, yapvo ndzo ho mtsandzani, sisi mabani haho, rido débattre politique ndasi nawe. Karidjadjo dja pvanu, ridje rihudeye, karidjadjo dja pvanu, rihutseze adabu, sha ngarandzao, rihadisi ndasi nawe, ngarandzao, ridiscute ndasi nawe, rireme débat ndasi nawe, uelewe ukana, Wakomori ngwatabihao, we udjuwe izo Wakomori wafikiriu, mdo elewa ukana, pvanu, conseiller, tsi ndo harimwa média, uke kwambiyo Wakomori za kweli. Ngebidi u Monsieur Nour El Fatihu, eka huya harimwa ze média, udo hamba ze problème zidjiriu harumwa e Komori. Udo hamba ze problème zilona ye mwanantsi mkomori. E mwanantsi mkomori ngutsaho mba hindru yale, e mwanantsi mkomori ngutsaho hazi yafanye, e mwanantsi mkomori ngutsaho mahakama ya kweli. Yapvo ngebidi u Monsieur le Conseiller, eka hudja harumwa le tengwe linu la Facebook, eka hudja harumwa ze média, ngo uzisiwe masuala, udo ulamuha wehamba ze problème zidjiriu harumwa e Komori. Wala ngamtsaho nuhuzise, namnadje, Monsieur le Conseiller, hadawe ne gouvernement yaho, mwandzao mfanye suluhu ya twaifa, mwandzao mfanye réconciliation, na yapvo mrenge wandru pia mwafungu. Izo ndizo mimi ntsohelewa. Namnadje mtsahao suluhu ya twaifa, namnadje mtsahao mfanye hazi dainya e opposition, mlekeze yentsi, na yapvo mrenge wanadamu pia mrenge mwafungu, na yapvo e ma opposants wa kweli mwarenge mwafungu. Eyao ngamdjuzise mwanantsi mkomori, eyao mahadisi hindri wandzo yafanye. Namnadje udjuko udjo ufanye dialogue, eka e ma opposants huwarenge wafungu. Yapvo ngamhurongozo pvanu, ki bani haho, Monsieur le Conseiller Fatihu, eka ngapvo, ngamdjuo ka ngapvo wandru pvoko, kwana usubuti, wahwambiye ze kweli, wahwambiye ze problème zidjiriu harumwa yentsi ya Komori. Ngapvo baadhwi, surtout nde CRC, parti ya kantsi ya macadre, wandru wasoma, wawarenga, watronkodeni, watso usubuti, wahwambiya ze kweli, wahwambiya ukana, ze problème zilo pvanu, ndapvakana, e ma opposants pia, huwarenge mwafungu. Ngodjo dja uwe demande ufanye débat, kapvatsi problème, Monsieur Hamada Mbaye. Ngodjo dja undjiye, kapvatsi problème. Halafu, namnadje udjoka udjuwa, wambe ukana, ngwandzo ufanye réconciliation, na yapvo, e ma opposants warengwa wafungwa, nena ngamdjo subuti nizambe, Sambi hafungwa bure. Eka ngapvo Wakomori watso udjuwa, Sambi hafungwa bure, mana esha funga Sambi, haute trahison, na yapvo haute trahison, iyo kaitsu existe harumwa ye code pénal ya Komori. Ngamredjezo pvanu tsena Wakomori waelewe ndro, Wakomori wabuhe matso, Sambi hafungwa bure, mana Mahamada Mbaye hunisa suala apvo, namba ukana wafungwa bure, oui, wafungwa bure, mana Sambi Hafungwa ha haute trahison, na iyo, eko iyo kaitsu existe harumwa code pénal. Ila code yatsoka utungwa, yatsoka udefinisewa ni juge, na izo kazirendwa, juge kadji utunga sharia, yarudi yafunge mndru. Yapvo tsipvudjibu yapvo, mwana madame Baye mtukufu kana, yapvo wafungwa bure. Hau, ngamondzo mndru yahe pvanu, yanambiye u esha tsonga Salami yafungwa. Kapvatsi mkomori udjo shinda yanidjibu, yanambiye esha tsonga Salami yafungwa. Wakomori ngwarambuwao ukana, emana Salami yafungwa, Salami haka udéranger. Salami kadjakubali ya céder ze chantage, kadjakubali ya céder ze caprice za Assoumani. Iyo nde mana Salami yarengwa yafungwa. Halafu Monsieur Fatihu, karadhi, ba pvanu Wakomori walemewa, karadhi, ba pvanu Wakomori ngwatabihao, karadhi, utsidjwambe Wakomori ndrabo, wambe ze problème zidjiriwo harumwa entsi, wambe ze vrai problème zilona ye mwanantsi Mkomori. Ye mwanantsi Mkomori ngutsaho mahakama ya kweli, ye mwanantsi Mkomori ngutsaho hazi yafanye, ye mwanantsi Mkomori ngutsaho unono wa haki, ye mwanantsi Mkomori ngutsaho msomo, ngwandzo yasome. Ze ndrongoo izo zontsi pia kazitsi harumwa ye ntsi yahatru, na izo tsi ndapvaha, tsi ndo udjoka uzifanya. Randzi mwatsuzifanya, randzi 2016 hata pvaha, izo kamnaka uzifanya. Bahi namkiradhi, Monsieur Fatihu, ndawe na ye gouvernement yaho, msundzuhe, mnike majeunes warume ntsi, ba ngapvo mashababi walo pvanu, walo tayari warume ntsi, walo tayari wahadisi ndawe na Wakomori, walo tayari waendese daula ya kiuhaki, walo tayari wadjiexposer, warégler ze problèmes zaho Wakomori. Ba monsieur le conseiller Fatihu, wewe conseiller, sha ntsudjuwa o conseiller waho ngurume ndapvi swafi, mana kutsu conseiller mze waho yaziya ze problèmes zilo harumwa Komori. Kutsu conseiller Azali Assoumani eza kweli. Na ngapvo wandru watso usubuti wahambiya ze kweli. Sisi ngarudjo udja pvanu, rihurongoze kimastehi, rihurongoze kiadabu kana, karadhi, Monsieur Fatihu, ka kweli we conseiller, udje udébattre ndawe ne ma opposants, udje udébattre ndawe ne ma jeunes wa diaspora, ngasi tayari rihadisi ndasi nawe, ngasi tayari rireme débat ndasi nawe, rihwambiye ezendao, rihwambiye ze revendications zahatru, rihwambiye esha tsunga rilo pvanu, ribabuhao, randzi 2019 hata pvaha. Bahi karadhi, monsieur le conseiller, eka hudja harumwa ze mimbari zinu, eka hudja harumwa ze média, Wakomori wadjuwe ezidjiriwo. Mana entsi yahatru ngaitabihao, entsi yahatru ngekozao nezidjiriwo harumwa entsi yahatru. Apvo mtsidje mkantsi pvanu, ho utukufu wahanyu, mdorizinisa, mdorende Wakomori hama watoto watiti. Wakomori kwatsu watoto watiti, Wakomori ngwaelewao. Ngamhwashelezizo, pvanu ngasi 2024. E Mkomori haisa habuhe matso. Ngaramuwa ukana kutsusubuti wahamba ze problèmes zidjiriwo harumwa Komori. Fahadi haulwawa, ndjahwishiya wafanya revendication, ndjahwishiya waonesa utukitivu waho ezapvira nayi. Aimani haulwawa, ndjahwishiya warongowa wamba ukana ze ndrongoo zila tsi haki. Faina haviolewa, ndjaishiya wamba ukana ngarandzao mahakama yahe viol riwala. Aisha, ula Mmwali haviolewa, harudi havuruzwa isimani, ndjawishiya Monsieur Fatihu waheya pvanu, wamba ukana no, ze ndrongoo tsi djau, ndjawishiya waheya pvanu, waheza ye ton, waheza le dji, wamba ukana ze ndrongoo zipviri nayi. Sha hudaza kudjarongowa, huangariya mze waho, ngamsasanyao Wakomori, ngamsasanyao ze haki za Wakomori, Wakomori ngwatabihao, Wakomori ngwadhumluwao ze haki zahao, Wakomori ngwadhumluwao ze droits zahao. Sha Monsieur Fatihu, ntsudjuwa o conseiller waho ngwadjuka hurumiya ndapvapvi, na pvanu ndo wakati wabidi wonese ukana we conseiller. Hamba ukana ngo représenter jeunesse. Ntsina uzihana, hwamba ukana, ngwandzo upare ye jeunesse mhadisi, eba minu jeunesse nayi udjoka huipara, na yapvo, e ma jeunes pia, huwarenge, huwafungu, huwatria ma conteneur. Eba nungo paro jeunesse dje. Yo nde mana pvoko, ngamoro pvoko, ntsuelewa, Monsieur Fatihu, Monsieur le conseiller privé du président Azali Assoumani, ntsuelewa, o mpira, wandzo ure pvanu, ntsuelewa, e mana yandza Azali pvanu. Namnadje, wandzo upare, e ma jeunes mhadisi, na pvo e ma jeunes pia wafungwa daho dju, na pvo e ma jeunes pia huwatia harumwa conteneur huwafungu. Na yapvo, ntsuelewa, ngwandzo upare e ma jeunes, mdje mkantsi pvanu mhadisi, na yapvo heni shababi, yende heza ledji, ngopvuo Lukmani, no wandru wahe, watria ze kagulu, wende wamrenge, ye mndru yarongowo, hende haulawa, hata ngapvo wafungwa, karitsudjuwa hata mahala waliyo. Yapvo ala kulli hali, Monsieur le conseiller, he mastehi unikao, ngarihutsaha uradhi, ngarihutsaho radhi, eka uheya pvanu udo wambiyo wa Komori eza kweli. Si wa Komori, ngarandzao ridjuwe, ye Faiswali haulawa dje. Izo nde ze revendications zahatru. Ngarandzo ridjuwe, ze habari hindrini, Bapali yakahulawa. Ngarandzo ridjuwe, ze habari hindrini, marehemu Gazon yakahulawa. Izo nde si wa Komori, randzao uridjuwe. Ngarandzao ridjuwe, ye misafara ya mze waho, yadungo hifanya hata pvaha, rangu 2016 hata pvaha, e misafara ifanya itimizi 700, karidjadjushinda riwaze, e mapesa, e mavuno, ngapvo ndahu. Eze faida zahe misafara zila ngizo ndahu, izo ndizo randzo ridjuwe. Ngarandzo ridjuwe, eze mali zakausarifulwa harumwa ze kampanyi zahe CRC, zila mzihundru ndahu, ngarandzo ridjuwe transparence harumwa ze ndrongoo izo pia. Donc, eka kweli we conseiller, izo ndrongoo wabidi uziuzise mze waho. Izo ndrongoo wabidi uziuzise mze waho, ridjuwe e transparence. Ngarandzao transparence, ngarandzao uhaki, heni ndrongoo mali za daula ziswarifilwao ho Komori. E misafara ya mze waho, haini usiku, ngarandzo ridjuwe, e haribeliliya mavuna hindri. Wa Komori, ngwandzao wadjuwe, e misafara, e mali ya Kenneth ngiyo ndahu. Izo pia, izo nde ze revendications wa Komori wandzo ridjuwe. Sha utsidja ukentsi pvanu, wandzo ufanye projet gouvernemental. Kapvwana udjuwa uka projet, eka ngapvo dictature. Kuna udjuwa wambe ukana ngwandzo ufanye projet gouvernemental, yeka ze haki zaho wanantsi wa Komori zisasanyiwa. Yapvo kapvwana udjuwa uka projet. Kapvwana udjuwa, kuna udjuwa wambe ukana ngwandzo ufanye urelancer défi, ngwandzo ufanye projet ndjema, ngwandzo ufanye maendeleo mema, ngwandzo ufanye mbuwe mihono hazi, kapvwana udjuwa uka muhono hazi, mana wala wadjo fanya hazi, warengwa wafungwa. Kapvwana udjuwa uka projet, tsena ngamhweshelezi izo, monsieur le conseiller, kuna udjuwa wambe ukana ngofanyo projet gouvernemental, eka ngapvo répression. Kuna udjuwa wambe ukana, ngwandzo ubuwe mihono hazi, ngwandzo ubuwe projet za ma panneaux solaires, tout ça, eka wanantsi ze haki zahao kwatsubuliwa wadjexprimer. Kuna udjuwa ufanye projet eka ngapvo dictature. Yapvo tsika uheya pvanu ki mwanantsi Mkomori, nihurongoze ha adabu, ha hishima, ha mastehi, nihweshelezi ze ukana o wa Komori ngwahwangaliyao, o wa Komori, Monsieur Fatihu, kwatsi malaba, o wa Komori ngwadjuwao ukana ngwambiyo ndrabo eshelee. Monsieur le conseiller, ngamhurongozo kibani haho, hewe kwesheleza mze waho yadjuwe ka ngurendo nayi. Eka kweli we conseiller, ureprésenter we ma jeunes, kwesheleza mze waho ukana zinu nguyafanyao ngazipvirao nayi. Kweshele mze waho yadofikiri ukana pvanu zinu zihena mwiso, kula djaliso hupvwa, kapvatsi yakana mvura na Ahmed Abdallah, kapvatsi yakana mvura na Kadhafi, na ngammonao. E monsieur le conseiller, kapvatsi yakana mvura na Saddam Hussein, na ngammonao mahala warudiya. Yanu madjimba ya undjiya no lawa, bahi monsieur le conseiller, izo ndizo mimi nakautsaha udo wambiya wa Komori, ndeze problèmes zidjiriu, nde mahoza yahe mwanantsi mkomori no usikitifu, mana e mwanantsi mkomori ngutabiho. Halafu karadhi, he mastehi yao nunikao, usihe pvanu wa Komori, udo hada wa Komori, usihe pvanu, huda, ama, tsinanga mhurujizole kalima pvoko kula ulamba, ukana wandru wambao mnyanya, usudo harumwa ze média, wambiwa Komori mnyanya. Ambiwa Komori ze problème za kweli, eka kutsudjuwe zidjiriu, ndzo ngarulindao harumwa débat démocratique, ndzo harumwa ze média zinu, ngaridjo ufanya débat ndasi nawe, ya kimastehi, karina uhudeya, karina hutsoza adabu, sha ngaridjo uhweleza zila revendication zahatru, ngaridjo uhweleza izo Wakomori wandzao, nizo radjo handza, ze ndrongoo zifanyishihe harumwa ye ntsi yahatru. Monsieur Nour El Fath, e message yinu bo Wakomori, tsika udja pvanu leo, nirongoze Monsieur Nour El Fath, nirongoze e bani hangu Fatihu, ukana ze ndrongoo ngazendao nayi, katsufanya wo conseiller e namna ya ladhimu. Ngapvo wandru wa uparao ma leader, e terme iyo ntsuikubali, mana leader uwo yo idungana ze qualité pia. Eka kweli ngwandzo maudu, ndami wanama riuparo leader, yapvo conseiller mze waho, yaledjeze ye ntsi, conseiller mze waho, mfunguwe e ma prisonniers politiques. Ngarandzao Désiré yafungulwa. Mana Désiré hafungwa bure. Ngarandzao Bobosha yafungulwa. Ngarandzao Docteur Salami yafungulwa. Ngarandzao Sambi yafungulwa. Bahi, monsieur le conseiller, eka kweli eka hufanya ze ndrongoo izo, zikubaliwa, wandru wafungulwa, yapvo apvaha, kweli we conseiller, yapvo apvaha, ngotsaho dialogue. Sha kuna udjuwa mbe ukana, ngoparo wandru mhadisi, kuna udjuwa mbe ukana, ngwandzo ze différentes partis politiques, mhadisi, na yapvo ze e haki yaho Wakomori, huyasasanya, na yapvo hurenge Wakomori mateka. Yapvo samahani, monsieur le conseiller, yapvo yala mahadisi yao, ila dialogue yao, kayitsi mwafaka. Eka kweli, ngwandzo dialogue, funguwa wandru wafunga pia. Eka kweli, ngwandzo dialogue ya kweli, ngwandzo suluhu ya twaifa, ngarandzo ridjuwe, za bari hindri Aimani yakahulwawa. Ngarandzo ridjuwe yawa Aimani, ngarandzao mahakama ya Gazo, ngarandzao mahakama ya Faiswali, ngarandzao mahakama ya Salimu, ngarandzao mahakama ya Mutsu. Eka hufanya ze ndrongoo izo, yapvo wakati iyo, ndo kweli, yapvo kweli, nde utsahao réconciliation. Sha kuna udjuwa urenge ntsi yahatru otage, kuna udjuwa ubuliye mfereje hunu, usasanye hunu, halafu leo wambe ukana ngotsaho mahadisi. Hau nambiye, eka huparo uzisa mze waho ukana ze malizi za daula huzifanya, e misafara daula ila ukaufanya, e mavuno hindri, ya uparo uzisa mze waho, hau est-ce que mana hamba we conseiller privé, ya uparo conseiller mze waho ukana kazitsi nyangu ze ndrongoo ufanyao, ya uparo conseiller mze waho yarentsi, hodo funga wandru bure, ya uparo conseiller mze waho yabuwe mahakama ya kweli. Yambiyo mahakama wafanye hazi yahao. Hau paro conseiller mze waho ukana wanantsi ngwatabihao, ngufikiridje, ntsu amini ukana ze ndrongoo izo huparo zifanya. Bahi mwanama mtukufu, Fatihu, he mastehi unikao, ngarandzao udo ambiyo Wakomori ze kweli, sha eka uheya pvanu, usudo ambiya Wakomori ndrongoo zitsona hata mradi, projet gouvernemental, ngwandzo ubuwe ma panneaux solaires, ngwandzo utiye mwenje, kapvwana udjuwa ufanyiha projet, eka wanadamu pia wafungwa, iyo kena ukiri. Karadhi kwezi, rambilane ze kweli, ba pvanu wakati wahe ze kweli udja. O wanantsi ngwatabihao, hata wao walo ndawo nawo ngwadjuwao ukana ngamwambiyao ndrabo, sha kwana usubuti warongowe, mana ngwao wahara. O wanantsi ngwatabihao, hata e makadri ya CRC, wao ngwadjuwao ukana ze ndrongoo ngazendao nayi, sha kwana usubuti warongowe, mana watrilwa harumwa kopwa la matamanti, baishwa wasomo, wa madiplomati, ngwalona doctorat, ngwalona master, sha kwatsufanya hazi enamna ya ladhimu. Tsena ngamsikitiho, makadre hama ya CRC, madhwamana, wandru wasoma, mndru hama Daniel Bandar, mndru hama wandru wendji beaucoup, makadre wa CRC, ngwao yapvo, wakubali Fatihu, hawarenge otage, wakubali, ngwao humiduni ha Fatihu, endrongo iyo, ngairisikitishao, endrongo iyo, ngaizitabishao si wa Komori, mana, eka ridjo angalia, e CRC, yo nde mahala pvwalio wandru wasoma, yo nde mahala pvwalio ma technicien, ma technicien wa kwamali, wa kamili, wakubali Fatihu, hawatumiduni, wakubali uka, kapvatsi mndru urongoa tsotsi Fatihu, mndru mze wahatru hama Belu, yakubali Fatihu, yadombalia, yemlelesa. Mndru mze wahatru hama Msaidie, yakubali Fatihu, yambere. Kapvatsi mndru subuti harongoa, itsotsi Fatihu. Eyapvo entsi yahatru, ngetshuko henda dje, eka motru bani hatru, hama Fatihu, harongoa wazee wahe, hawatra nkodeni, harenge wandru wasoma, wa kamili, hawatra nkodeni, harenge ntsi ya kamili, hawatria nkodeni, eyapvo entsi yahatru, ngetshuko henda dje. Donc, ngamhutafadhwali, monsieur le conseiller, e message yinu, tsika udja pvanu, nihurongoze kimastehi, eka uhe harumwa ze média, ngoniso ula uconseiller waho, sha uconseiller mze waho, Asumani, Azali Asumani, yaziye hofunga wandru bure, uconseiller mze waho, yaziye hodouwa wandru, uconseiller mze waho, yaziye urenga ze mali za daula, izo zitakabari yerumia kimsadjadja. Izo ndizo radjohandza ufanye uconseiller, izo ndizo radjohandza urume uconseiller waho yapvo. Eka ufanya ze ndrongo izo, yapvo kweli yapvo apvaha, ngaridjo udjuwa mbe ukana, ngwandzo rifanye mahadisi, ndawe ne opposition. Sha kuna udjuwa wambe ukana, ngwandzo ufanye mahadisi na opposition, na pvo opposition nyindji, hata ngapvo wapahiziwa, ngapvo watrawa, ngapvo waloze ntsi mahala pia, kwasubuti wadja Komori, mana ngwao wahara mtsudjo watabisha. Eyapvo ngwandzo ufanye mahadisi dje, monsieur le conseiller? Ngamwandzo uneleze, enamna wandzo urumie e dialogue yinu. E dialogue yinu, ye dialogue yinu, ngwandzo ibalie namna dje. Donc, namkeradhi, nyi wandru wa siasa, madhwamana, mtsudoha pvanu, mwarendo wa Komori, watoto watiti. Namkeradhi, nyi wandru wa siasa, he mastahiri mnikaoni, eka mheya pvanu, mdo wambia wa Komori, ze problème eza kweli. Namkeradhi, nyi madhwamana wa siasa, mtsurudi wa Komori cinéma, baye Mkomori mdjana, tsi nde Mkomori mleo. E Mkomori, haisa, habuhe matso. Eka kweli, ngamwandzao mabadiliho, yapvo, namfunguwe e ma prisonniers politiques. Eka kweli, ngamwandzao mabadiliho, namziye wana hatru wasido violewa no wanashe hatru. Namziye ze ndrongo izo. Eka kweli, ngamwandzao mabadiliho, heni mndru yafungwa namumshililie. Sha kena ukiri, mrenge ntsi hatru otage, kena ukiri, mrenge wa Komori, pia mwafunge, muwe wana hatru, wana hatru waviolewa, pvatsina hata mahakama, halafu leo, mdoheya pvanu, mwambe ukana, ngamwandzao mfanye mahadisi ndanyi nasi. Yapvo monsieur Fatihu, ngofanyo mahadisi ndawe nasi dje? Na yapvo ze conditions zabidi rifanye mahadisi kazidjatsanganya. Yapvo ntsina ukamleha kuu. Tsika udja pvanu leo, nionese utukufu wahangu, nionese fikira hangu, mana mi mwanantsi Mkomori, nionese enamna emadhwamana wanu, hususwani Fatihu, wandzao warende wa Komori watoto watiti. Fatihu ndo wambiyo wa Komori eza kweli. Eka uheya pvanu, ndo wambiya Komori ze problème ezidjiriwo harumwa Komori. Ngamdjo uswamihi, ba tsiredjeza hakuu le kalima ilo, sha haini wakati, monsieur le conseil privé, ngutsoheya pvanu, katsuwambiya wa Komori ze kweli, ngutsuwambiya wa Komori mnyanya. Ndo wambiya wa Komori ze kweli, hau udo kubali rifanye débat ndasi nawe, udo kubali rifanye débat démocratique, ba ngapvo mashababi walo tayari wa débattre ndayo nawe, sha heni mndru ya utsaha mhadisi, ngotso tawe débat. Na mwanadamu eka wandzo afanye siasa, ngebidi uko trengoni, ngebidi uko mtsandzani, udje harumwa mahadisi, udje wa affronter, matso kwa matso, wandru wafanye débat. Yapvo Wakomori, tsina ukamleha kuu, ngamdjo kaza pvanu, sha tsidjo handza, wandru ambao ngwandzao wafanye réconciliation, waele huliho de, surtout de madhwamana walo harumwa dictature inu, waelewe ukana kapvwana udjuwa uka réconciliation eka ngapvo dictature. Kapvwana udjuwa uka réconciliation eka ngapvo répression. Eka madhwamana wafungwa, eka marais wa zamani warengwa wafungwa, eka wanashe watru warengwa wafungwa watulwa harumwa conteneur, eka mrenge maopposants pia mwarahuri, ngapvo wafungwa pvondze, ngapvo wadungwa pvondze, kamna udjuwa mbe ukana ngamwandzo mfanye mahadisi. Eka kweli ngamwandzo mfanye mahadisi, yapvo na mpvungue ma prisonniers politiques, na mbue mahakama ya kweli, na mzie hudorenga ze mali za daula, mwezi takabari, mwezi rumia ke msadjadja, ngarandzo ripvwake transparence harumwa ze ndrongoo izo pia. Kena ukiri leo, mdje mrenge ze voti, haigozi shamvu, mdje mhibe ze voti, mbiye wa Komori, mana ya hundra Docteur Salimu, iyo ndro pia ngwazidjuwao, sha mrenge za nvu, halafu mdje mdo mba ukana, hari ze voti zila, mprépare campagne rangu hale, ye mprépare campagne dje, eka mprépare campagne, yapvo kamdjadjo hiba ze voti. Eka kweli mkandza campagne ya haki, mdjo kambulia, e ya hundra, hahundru. Sha ambwe se pvala, Monsieur Fatihu, ze termes, ngapvo termes zi utawao, peut-être je peux te comprendre, ye mot répression, ye mot dictature, ambwe se izo ngazi utawao, kutsusubuti wazambe harumwa le tengo, na izo ngebidi uzambe, ngebidi uzambe, wambe ukana, hurudi uzamba pvanu ukana, ngamreconnaisse ze erreurs za hanyu, hari kamdjadji préparer harumwa ze voti ze campagne. Izo tsi nde ze erreurs si wa Komori rakamlinda pvanu mzambe. Rikaulinda ukana ze erreurs za hanyu, ndapvo wana hatru waulwawa, ndapvo mazuki hatru waulwawa, watsubula mahakama. Izo nde ze erreurs. Ze erreurs mwazifanya, ndapvo mrengao ze mali za daula, mwewaha Cable de Lyon, mwewaha mahala pia, mwewaha ma maison Dubai na Marekani, mwebuwa konti, izo nde ze erreurs mwafanya. Na mdo hamba ze erreurs za kweli, sha mtsudo hamba erreurs za ndrabo. Na mdo hamba eza kweli, ye Mkomori apvaha, ngwandzo yambilwa ze kweli. Yapvo wa Komori, ntsina ukamleha kuu, yapvo, assalamu alaikum. Halafu ngamparo mwana Mafatihu, eka kweli, ngwandzo mahadisi, ridje rihadisi, rishindane siasa, pvatsina udezana, pvatsina utsuzana adabu, heni mndru yambe mwananya ze revendications zahe, heni mndru yambe mwananya izo yafikiriwo. Sha kuna ukiri, udo préparer na ma questions, we para journaliste, yedje huzisa. Iyo tsi nde namna conseiller. Conseiller, mndru hambe za kweli, zidjiriwo harumwa ntsi. Eka kweli we conseiller wa transparent, ngebidi wambe za kweli, wambe ukana, e mwanantsi ngutabiho, kapvatsi mahakama, ngapvo fujari, ngapvo viol, ngapvo twabia zindji zidjiriwo harumwa entsi, yapvo izo pia ngebidi uzichanger. Sha ze problème izo, kudja paro subuti, waheya pvanu wazamba Monsieur Fatihu. Ngebidi eka hoheya pvanu, udo hamba izo pia, udo hamba ze viol, udo hamba ufujari, udo hamba ndro ulawa bure, udo hamba ndro ufungwa bure, yapvo wakati yo, wewe ngofanyo conseiller wa kweli. Uconseiller mze waho tsena, yaziye hotabishwa Komori, uconseiller mze waho, yafunguwe e ma prisonniers politiques. Eka ufanya izo, yapvo si ngasi tayari, ngaridjo hudja, ngasi prêt, rikentsi ndasi nawe, table sur table, rihadisi. Eka hupvenulia owa Komori eza kweli. Wa Komori kwatsondza ndrongoo zindji, ngwatsungo utsaha eza kweli. Yapvo, assalamu alaikum, tsina ukamleha kuu, yapvo usiku wa saa tsena.